Are bwsa bwsa tang di, tut. Dati, nuna chibe dati thande. Abo sa lama de. Chibe dati, chibe dati. The the ni khna ya sre khe. Listen, listen. Listen. Listen ni bagwi chwng Ishwarni thani chwng prarthana khainai, bini atma je jaga tongthung, aro jaga bo shanti khlaiwi tongthung. Tei oro buma bupha, takhuk bukhuk tongnai rok borokno Bhagwan bono asirwad rwthung, kaham kwrwngwi tongmani bagwi borokno shakti rwthung, jate borok o dukho kosto khe borok manna bagwi. Tei oroni bo chwng kok rok kwlangdi je boni atmani no chwng phunugwi chwng oro kok rok kwlangdi, chwng sob somoi o poribar ni banaro chwng phainai tongnai borokno chubanai jotono khulumkha. Tini to chwng oro nigo Laogong village committee go Yakhli bazaro chini Tipra Motha party ni je party office khulokha, aro booth office bo khulokha. Chwng khobor mankha oro kaisa chwrai obo accidentally oro nigo je balu tisama jaga o bo balu bai khopjagwi bo thwikha. Hwnkhe oro no joto boni buma bupha takhuk bukhuk jati gusti oro no kha khanglaijak. Bono chwng nainani phaikha, oro naikha boni chwrai kwthwi no chwng naikha, chwng niyom onusare chwng oro nogo rang rok boklaikha, boni pore boni buma bupha takhuk bukhuk bai kok salaikha, hwnkhe boni buma buphano chwng ja yak chukmani chwng chubakha. Hwnkhe tei chwng teibo kok rwkha je chwng phaiphinai, boroni bipode apode chwng phainai, borokno chubanai. Tei o chwrai ekdom chwrai class KG 2 o se porwi tongkho, bo thwi thangkha, boni atma je jaga tongthung bo santi wngthung boni atma. Tei boroni je nokni buma bupha takhuk bukhuk joto je dukho kosto malai tongmani bo Bhagwan ni ashirbad bai, Ishwar ni ashirbad bai borok bono yokma thung, dukho kosto theke borok uddar wngma thung, bono chwng prayer khlai, chwng prarthana khlai, tei chwng oro parao teibo phaiphinai, bono chwng chuba. Jotono.